tale me na lewai. Cakacaka wase 24 tikina e 15. A ra tu cake tale mai na mate, o ira me yalododonu, kei ira era sega ni yalododonu. Tikina e 3, o cei ena lewai keda ena gauna ko ya? Ko Jisu Karisito na Luve ni Kalou, o koya ka lako mai liu, ka mate mai na kauveilatai ena vukuda, ka sa tu cake tale mai na mate, ka lesu ki lomalagi, sa i koya ena lewai keda ena siga ni lewa mai muri. Tikina e 4, vakadinadinataka mai na iVola Tabu. Cakacaka wase 10 tikina e 39 kei na tikina e 42. O koya era sa vakamatea ni sa vakarubera ena dua na kau, ka sa vakaturi koya cake na Kalou ena ikatolu ni siga. Sa i koya ka lesia na Kalou me lewai ira na bula kei ira na mate. Cakacaka wase 17 tikina e 32. Sa lokuca oti ko koya na siga ena lewai vuravura kina ena lewa dodonu ena liga ni tamata sa lesia ko koya. Ka sa vakadinadina oti kina ko koya vei ira na tamata kecega ena nona vakaturi koya cake tale mai na mate. Maciu wase 16 tikina e 27. Sa na lako mai na Luve ni tamata ena veisere nei Tamana, kei ira vata kaya na nona agilosi, ena qai sauma ko koya vei ira na tamata yadua me vaka na nona dui valavala. Maciu wase 27 tikina e 31 yaco ki na tikina e 33. Ia ni sa lako mai na Luve ni tamata ena nona iserau, kei ira vata kaya na agilosi kecega, ena qai tiko ko koya ena nona itikotiko vakaturaga vakaiserau. Era na qai soqoni vata ena matana na lewe ni vanua kecega, ena qai tawasei ira rua ko koya, me vaka na ivakatawa ni sipi sa tawasei ira na sipi mai vei ira na me. Ka sa na vakatikori ira na sipi ena ligana imatau, kei ira na me ena ligana imawi. Karua ni Korinica wase 5 tikina e 10. Ni da na rairai ko i keda kece ga ena mata ni tikotiko ni veilewai nei Karisito, me rawata na tamata yadua na isau ni veika sa caka ena yagoda, me vaka na veika sa kitaka oti ko koya, se vinaka se cala. Vakalevu na sere, tikina e 5, cavuta e dua tale na tiki ni iVolatabu, ko vakadinadinataki kina ni na caka na veilewai vei ira na tamata vakayadua. Roma wase 14, tikina e 10 yaco ki na tikina e 12. Eda na tu kece ga ena mata ni tikotiko ni veilewai ni Kalou. Ni sa volai tu, sa kaya na Turaga, me vaka kau sa bula, era na tekiduru vei au ko ira na tamata vakayadua ga, ia na yameda sa na vakasasa vua na Kalou, sa qai na cala kina ni na dui tukuni keda vua na Kalou. Tikina e 6, ena rawa beka me da volia se cakitaka ena siga ni lewa na veika eso era sa kitaka oti e vuravura? Sa na sega ni rawa. Dauvunau wase 12, tikina e 14. Ni sa na vakayacora na Kalou me lewai na cakacaka kece ga, kei na veika vuni kece ga, se vinaka se cala. Maciu wase 10, tikina e 26. Sa sega na ka vuni me na sega ni vakaraitaki, se na ka tabogo me na sega ni kilai. Matai ni Korinica wase 4, tikina e 5. O koya gona mo dou kakua kina ni lewa e dua na ka, ni se bera na kena gauna. Dou wawa mada ga ni lako mai na Turaga, o koya ena vakararamataka na veika ni butobuto sa vuni tu, ka vakavouya na inaki ni yaloda. Tikina e 7, a cava ena qai yaco vei ira era kune me dodonu ena mata ni Turaga ena gauna ko ya? Era na vakacurumi ki na nona iserau, me ra tiko vata kaya, ka veirai kaya, ka veivukei kaya, ka dauqaravi koya, ka dau reki ka marau kina, ka sega ni mudu. Joni wase 17, tikina e 24. I Tamaqu, au sa vinakata me ra tiko tale ga kei au ena vanua kau sa tiko kina, ko ira ko ni sa solia vei au, me ra raica tiko na noqu iserau, ko ni a solia mai vei au. Joni wase 14, tikina e 3. Au sa na lako tale mai ka kauti kemudou vei au, mo dou tiko tale ga ena vanua kau sa tiko kina. Matai ni Cesalonaika wase 4, tikina e 17. Eda na qai tiko vata kei na Turaga ka sega ni mudu. Matai ni Joni wase 3, tikina e 2. Oqo ga eda sa kila ni na rairai mai ko koya, eda na veivukei kaya, ni da na raica na matana dina. Na iVakatakila wase 7, tikina e 15 yaco ki na tikina e 17. O koya gona era sa tiko kina ena mata ni tikotiko turaga ni Kalou, ka ra sa dau qaravi koya ena siga kei na bogi ena nona vale ni lotu. Ia ko koya sa tiko ena tikotiko turaga sa na vakarorogi ira ena nona vale. Ena sega tale ni leqa ena viakana se na viagunu. Ena sega tale ni kati ira na siga se dua tale na katakata. Ni na nona ivakatawa na Lami sa tiko ena loma ni tikotiko vakaturaga, ka sa na tuberi ira ki na ivurevure ni wai ni bula. Ka sa na tavoya tale na Kalou na wainimata kece ga mai na matadra. Maciu wase 25, tikina e 21. E vinaka na tamata vinaka ka yalodina, ko sa dina ena ka e vica ga, au na siki iko mo vakatawa na ka e vuqa, mo curu ki na marau ni nomu Turaga. Veilewani, a cava ena yaco vei ira era kune me tawamudu ena siga ni lewai. Era na biu ga mai na mata ni Turaga ki na butobuto e tautuba, era na dau tagi kina na tamata seqo na burbaki, me vaka sa tukuni ena Maciu wase 7 tikina e 23 kei na 25, tikina e 10 yaco ki na tikina e 12, kei na tikina e 30, kei na karua ni Cesalonaika wase 1 tikina e 9. Tikina e 9, se rawa beka me kila taucoko se vakamatai lalai na ka sa mai kei na siga ni lewa kei na vula sa mai kei na veika vaka. Sega, ena sa kila vata kina ga, ia sa macala sara ni na vakayacori vakadodonu na lewa, ka sa na sega ni rawa ena dua na gauna me mudu se vuki na yalododonu ni Kalou se na nona yalololoma. Na iVakatekivu wase 18 tikina e 25, ena sega ni cakadodonu ko koya sa sega na vuravura taucoko. Malakai wase 3 tikina e 6, ko i au ko Jiova, au sa sega ni veivuke. Tikina e 10, sa ka vinaka me da na vakanamata se sega. Me vaka sa ka dina na noda vakabauti Jisu, sa sega ni dodonu me da vakanamata. Sa dodonu ga ni sa tu vei keda na yalo ka tu vei Paula ni sa kaya, ia vei au sega ni so na bula, ka sa yaga na mate. Ka ni sa kaya tale ga, sa voleka mai na siga ena mate kina. Niu sa vakarau tu meu liutaki, ka sa voleka mai na siga ni noqu toki yani. Au sa vala oti na ivalu vinaka, au sa ciciva oti na cere, au sa taura matua na vakabauta, ka sa qai maroroi tu me noqu na isala vakaturaga ni ivalavala dodonu. O koya ena solia mai vei au na Turaga, na Turaga ni lewa dodonu, ena siga koya. Ia ena sega vei au duadua ga, vei ira kece tale ga era sa taleitaka na nona rairai mai. Filipai wase 1 tikina e 21, karua ni Timoci wase 4 tikina e 6 yaco ki na tikina e 8. Ia kevaka eda sa sega ni vakabauti Jisu, se soli keda vua, sa qai kaya me na rerevaka na mate, me na vakayavalati kina na lomada kei na yaloda, me da biuta vakatotolo na noda ivalavala ca, ka vakaraici keda vei Jisu na iVakabula. Tikina e 11, sa dua tale na ka me da vakasamataka ena cake ni noda bula oqo kei na bula sa bera mai. Oqo ni sa sega ni dodonu me da biuta na ca ka vakabauti Jisu ena vuku wale ga ni kena isau mai muri. Sa dodonu ga me da biuta na ca ena vuku ni kena ca, ka kamita na vinaka ena vuku ni kena vinaka, ka muria na sala dodonu ena vuku ni kena dodonu. Ka sa kilikili me da lomani Jisu ena vuku ni nona lomani keda, ka me da digitaki koya, ka vakabauti koya, ka muri koya. Ni sa i koya sa uasivi duadua ga ena yalododonu, kei na loloma, kei na savasava, ka me da qaravi koya ena yalodina kei na yalodina ena bula oqo, me sa rawa kina me da vakabau me da nona tamata dauveiqaravi mai lomalagi tale ga ka lako mai. Ni rogoca na neimami sere masu na Kalou ena siga edaidai. Neimami sa cabe mai na nomuni tikotiko tabu ka sauvaki na neimami Kalou levu. Me keimami mai qaravi kemuni ena mataka ni siga edaidai. Keimami sureta na kaukauwa ni nomuni Yalo Tabu mo ni ceguvi keimami. Vakasinaiti keimami mada na Kalou. Keimami rawata na isolisoli talei mai vei kemuni. Ena siga edaidai keimami sa soqoni mai na nomuni serau vakacaucautaki kemuni. Oqo na neimami masu, keimami kerea mo ni tiko kei keimami, me cuva na masu. E cavuti na masu oqo ena yaca tabu ni yacamuni, na yaca i Jisu ga na neimami Turaga. Sa yaco me neimami iVakabula. Emeni. Ena yaca saka ni Kalou levu na Tamada, ena Luvena, ena Yalo Tabu, ni sa kidavaki saka tiko na ivavakoso lotu. Nodatou valenilotu vakaturaga, au sa kidavaki kemuni ena bula vinaka, ena marau, ena bula vinaka. Ena mataka saka edaidai, rawa ni da mai soqoni saka tiko. Meda mai goleva na noda solevu vakayalo. Vakarautaki vei keda na ikalakala tabu. Meda mai vakataotaki kina ena siga nikua. Kidavaki kemuni tiko ena bula vinaka, ena marau, ena bula vinaka. E sere ni balavu sa vakasaka na kena levu. Sere na ika341 ni sere, 341 ni sere. Sa kune na sere qo sa sureta meda tu cake. Kevaka eda vakacaucautaki na Kalou ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sere. Meda gole vua na Kalou ena masu, meda masu. Keimami tacake vakayalo ki vei kemuni na Kalou levu, Kalou dina, na Kalou bula, Kalou ni sa bula mai liu, ni bula tiko edaidai. Sa tawamudu na nomuni tikotiko vakaturaga na neimami Kalou. Keimami cuva sobu ena lewe rokoroko ena mataka edaidai. vosa vakavuvale, vakaveiwekani ena itikotiko ni lotu sa oqo e Vatuelewa ena mataka oqo. Me vaka na kena itovo ena kena ivalavala na veiyabaki sa oti yani yacova mai edaidai. Keimami dau vakacaba masu ka vakacaucaulu vei kemuni ena siga oqo, ena neimami rokovi kemuni, ena neimami tokai kemuni. Keimami toro mai ni keimami kila ni sa tabu na nomuni tikotiko vakaturaga. Kemuni ko ni sa Kalou levu, ni sa Kalou bula, sa tu vei kemuni na kaukauwa kece ga, ni sa na kaukauwa e tu i vuravura me sotava rawa na nomuni kaukauwa na Kalou. Ni o ni bulia na vuravura, keimami kece keimami sa tiko kina. Ka sa yaco me vakavotukana na vuravura oqo ena nomuni vosa na neimami Kalou. Sa tawa vakamacalataki rawa na nomuni tikotiko ena nomuni kaukauwa. Sa sega na gusu vakatamata me tukuna rawa na cecere ena lagilagi ni nomuni tiko na Kalou, na nomuni bula, ena nomuni kaukauwa. Keimami sa cuva ga me keimami duavata kei na veika bula kece ga e vuravura, me keimami vakacaucautaki kemuni, vakarokorokotaki kemuni. Keimami laveta na yacamuni na Kalou, ni sa i kemuni. Sa vakatau vei kemuni na lewa. Sa tu vei kemuni na kaukauwa kece ga. Ka kece ga e caka e vuravura, sa sega ni dua na ka sa caka mo ni sega ni cakava na neimami Kalou. Mataka saka edaidai keimami sa toro saka mai vei kemuni. Ni keimami tamata ga ka kuvu ni soso wale ga. Ni keimami lako saka mai na sautaninini kei na rere. Ni keimami kila ni keimami mai qarava e dua na Kalou e bula, e kaukauwa, qaqa. Keimami sa toro mai kina ki vei kemuni ena yalo ni vakarokoroko kei na vakavinavinaka. Na vakalevu na bula vakayadua era tiko na nomuni serau ena mataka edaidai. Keimami cavuta na vakavinavinaka ena vukudra ena siga nikua. Ni rawa ni soli na bula, soli tiko na kaukauwa mai vei kemuni. Ni keimami rawata na bula kei na kaukauwa. Ka rawa kina ki vei keimami, keimami cabe mai na mataka oqo. Me keimami mai tiko ena nomuni serau, keimami qaravi kemuni na neimami Kalou. Vakavinavinakataki na loma ni macawa keimami lako curuma saka mai. Na kena veisiga kei na itavi era qaravi saka kina. Vakavinavinaka ni keimami vakalalataki na mavoa, na leqa, na vakacalaka, na mate. Keimami cabe bula saka mai, me keimami mai tiko tale ena nomuni serau. Ena mataka oqo keimami rawata na veivakaukauwataki mai vei kemuni. Ni bera ni keimami curuma saka tale e dua tale na macawa vou sa tu na matai keimami. Na vakalevu na isolisoli talei ni bula. O ni nanumi keimami ka votaki keimami kina na Kalou. Na vakalevu na veika vinaka o ni vakarautaka Turaga. Vakamarautaki kina na yaloi keimami, keimami sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni. Me vakavinavinaka tale ga na isolisoli. Vakacegui kina na yagoi keimami. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni. Kakana keimami kania, na wai ni gunu keimami gunuva. Na icegu ni bula o ni solia vei keimami. Na cila ni matanisiga, na tau ni uca. Na veika bula era bula vakavolivoliti keimami. Na tagi ni manumanu vuka, na veitosaki ni vuravura oqo na Kalou. Keimami sa cavuta vei kemuni na vakavinavinaka ena siga edaidai. Ni sa sega ni mudu na nomuni caka vinaka. Sa drodro tiko me vaka na uciwai, ka miri tiko me vaka na uca. Keimami sa vakavinavinaka kina vakalevu vei kemuni na Kalou. Ena isolisoli talei ni bula o ni nanumi keimami. Ka votei keimami voli kina ka yacova tiko mai na siga edaidai. Na vakalevu na nodra bula o ira era voli nodra cakacaka. Veika era rawata ena loma ni macawa keimami cavuta vei kemuni na vakavinavinaka. O ira era voli ka keimami vakavinavinakataka na Kalou. Ra lako yani ra lako mai ra vakalalataki. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni. O ira era tiko i vale ena itavi duidui eso keimami vakaitavitaki keimami kina na Kalou. Keimami cavuta ena mataka oqo na vakavinavinaka Turaga. Ena vuku ni nomuni loloma kei na nomuni veivakarautaki vei keimami. Keimami masulaka vei kemuni na itikotiko ni lotu e Vatuelewa Turaga. Na vakalevu na nodra bula na ivavakoso lotu. Turaga na marama. O ira era sega ni tiko rawa ena mataka edaidai. Duidui na veika e veivesuki ena mataka oqo. Keimami nanumi ira vei kemuni. Vei ira era davo ena idavodavo tauvimate. Keimami masulaka na nodra bula na Kalou. Keimami kerea na vakacegu sa vu mai vei kemuni. Me ra rawata na vakacegu, me ra rawata na kaukauwa, me ra rawata na bula. Ia na bula sa vu duadua mai vei kemuni na neimami Turaga. Vakalougatataka na nodra bula na Kalou. Ni vaka e tu na veika dredre e lako curuma tu na nodra bula. Keimami nuitaka na Kalou ni na yaco na veisereki ena yaca i Jisu ena mataka edaidai. Me kune na bula, ia na bula sa vu duadua mai vei kemuni. Keimami sa masulaka vei kemuni, tataunaka tu vei kemuni na Kalou. O ira era tiko rawa ena nomuni serau ena mataka edaidai. So era cabe mai na duidui ni veika era lako curuma, era sotava, keimami sa masulaki ira, cabori ira vei kemuni. Yalololoma na Luve ni Kalou. Ni tatara ki na nodra bula, sobu tiko na vakacegu, na kaukauwa. Me ra vakaukauwataki tiko na Kalou. me ra tu saqata na ua taletale ni bula, keimami lako curuma na veigauna taucoko sara, na kena bolebole, na kena dredre, me ra vakararavi vakatabakidua ki na yacamuni. Ni sa kaukauwa qaqa na yacamuni na Kalou. Kaya na nomuni vosa, ena tekiduru na duru kece ga, ka vakatusa na yaca kece ga, ni sa Turaga ka iVakabula, ko i kemuni na Karisito, na Luve ni Kalou bula. Vakalougatataki ira, maroroi ira na Kalou na matanitu. Vakayalomarautaka na lomadra kei na yalodra, me ra rekitaka, ra marautaka nodra tiko i ke, ra qaravi kemuni na Kalou. Keimami sa vakavinavinaka, nuitaka tiko na Turaga ni keimami na vakaivotavota tiko ena isolisoli tadei ni nomuni Yalo Tabu. Keimami nanuma na nomuni lotu, vua na nomuni lumuti, keimami sa tataunaka tu na nodra bula. Ni maroroi ira, ni vakaukauwataki ira na Kalou ena cakacaka bibi o ni kacivi ira kina. Tutuvaki tiko ga dina vakayalo ena loma ni tikotiko ni lotu oqo. Keimami sa tataunaka tu na nodra bula e ligamuni ena siga vinaka edaidai. Vuvale me ra maroroi, ra taqomaki, totaki, vukei, turaviti ira na Kalou. Duru bukawaqa ka duru o ena nodra bula na Kalou. Me ra tu doudou, ra qarava na cakacaka o ni sa kacivi ira kina na Kalou. Ena kena maroroi na lotu ena dela ni vanua oqo ena siga vinaka edaidai. Vakalougatataka na Kalou na lotu keimami tiko kina ena siga levu edaidai. Keimami nuitaka ni ko ni na tiko vata kei keimami. Keimami vagolea na voqa ni neimami masu mataka oqo. Keimami nanuma tiko vei kemuni na Bose ko Viti. Roro tiko mai, keimami sa tataunaka vakalevu, o bibi vei kemuni. Me yaco na nomuni lewa na Kalou. Keimami sa masulaka na Kalou na nodra bula o ira ra veiliutaki vakalotu. Keimami tataunaki ira e ligamuni na Kalou. Kena qaravi na itavi bibi, qaravi na bose, vakacavari yani. Keimami kerea na nomuni veivakarautaki na Kalou ena siga vinaka edaidai. Masulaka vei kemuni matasere levu ni wasewase ni Tasiri. Kena vakarautaki na Kalou, keimami kerea na vuku vakayalo sa vu mai vei kemuni, ni ceguva na Kalou na Yalomuni na Yalo Tabu Turaga, me rawa ni qaravi vakavinaka na itavi mo ni rokovi, e dokai kina na neimami Kalou. Keimami sa vakanuinui saka tiko vei kemuni nomuni veivakarautaki ena siga vinaka edaidai. Keimami sega ni guilecava tale vei kemuni, keimami cabora tiko vei kemuni na itikotiko vakaturaga e Matanikoro-Vatu ena mataka edaidai. Keimami sa kerei kemuni na Kalou ni yalololoma na neimami Turaga. Ni vakayacora na lomamuni na Kalou ena dela ni vanua vakaturaga. Nomuni veikacivi, na nomuni veidigitaki. Kemuni o ni vakatikora na tui, kemuni tale ga o ni vakasivoya. Keimami sa masulaka vei kemuni yalololoma na Kalou sa tu oti tu. O ira sa donu e matamuni na Kalou, keimami sa vakanuinui tiko Turaga na nomuni veivakarautaki, ni ko ni na veivakarautaki na Kalou, ka me yaco duadua na lomamuni ena dela ni vanua ena siga vinaka edaidai. Vakalougatataki keimami Turaga, maroroi keimami vata ena lotu oqo, ni rogoca mada na neimami masu, vakataudeitaka na lomai keimami. Keimami donu tiko e matamuni ena veigauna kece ga, keimami cuva ena masu. Cavuti na masu oqo, sega sara ga na yaca tani, yacamuni Jisu na neimami Turaga, sa yaco sara me neimami iVakabula. oti sa qo eda na lagata na noda sere ni taraki. Oti sa lai vuli noda lesoni. Lai soli sara tu na gauna vua na tuirara. Me da ravi kina cakacaka vakaturara. Ena oti sa cakacaka vakaturara eda na laga na noda sere ni vakavinavinaka ni bera ni golevi na weka na Turaga, ni qai tou sa lako i tari ni bera ni qai vakacegu sara tale ena siga levu edaidai. Dua saka na sere sa kune. A kerei meda lagata ni dabe saka tiko e ra. Ia, vakalevu na sere, na noda lesoni sa koto mai na itutu ni Veiyalayalati Makawa. Ni kerei na marama mo ni na wilika na noda lesoni. Maciu wase 1, tikina e 1 ki na 2. Qai nodra na turaga na ikarua ni noda lesoni, Same 24. Ni na marama, Vakatekivu wase 1, tikina e 1 ki na 2. Kevaka sa kune, mo ni wilika vata, rua, tolu. E mai vakatekivu sa muria na lomalagi kei na vuravura na Kalou, a sa sega ni vakatautaki ko vuravura, a sa lala tu, a sa tu na butobuto e dela ni wasa titobu, a sa yavala na Yalo ni Kalou e dela ni wai. Na vakalevu, na ikarua ni noda lesoni, koto sa mai na Same 24. Same 24, tikina e 1 ki na 2. Noda saka na turaga, noda na wilika vata na sa lesoni oqo. Same 24, tikina e 1 ki na 2. Sa kune, meda wilika vata, rua, tolu. E nei Jiova ko vuravura, kei na ka kece ga sa sinai kina. E veivanua kei ira era sa tiko kina. Ni sa tauyavutaka ko koya na wasa levu, ka sa vakataudeitaka ena wailoa. Me ni mai ceguva, vakalougatataka na Kalou na nona vosa eda sa rogoca rawa ena mataka sara ni siga edaidai. A saumi saka tu na gauna ki na noda itikotiko vakaturaga, qarava kina na cakacaka vakaturaga. Na waiusaka, sa tu cake saka na mataka edaidai meu tauca dua na neimami vosa ni veikidavaki. Vei kemuni saka na iliuliu ni tabacakacaka, ra mau sa tale tu ga na turaga levu. Sa gusui keimami sa tiko na mataka nikua. Dua saka na neimami vosa ni veikidavaki. Ena nomudou yaco bula sa tiko mai na mataka nikua, e vaka ni a rogo sa tiko na macawa sa oti. Ni lesilesi, na lesilesi sa sobu mai kina na mataka nikua, keimami marau ka vakavinavinaka. Ena vuku ni veimaroroi ni Kalou, na nona loloma. Ena vuku ni itavi ena kacivi kina, duidui ni vanua eda tu kina. Ni kauti keda vakamalua tu na loloma ni Kalou. Keimami sa doka ka marau vakalevu na mataka edaidai. Ni rawa ni drau tiko rawa sa tiko ena mataka nikua. Dina ni sa vo vakalailai sara na gauna eda na mai tiko kina, eda na sota tu kina ena veigauna. Ena vuku ni tuvatuva ni Kalou sa tu ka vakarautaki tu ena loma ni vica na macawa sa tu e matada. Vakarau sa tiko na bose vakayabaki, na bose ko Viti. Ena vuku ni nomuni dau bosebose ka kina na iliuliu ni lotu ena noda vanua oqo ko Viti kei Rotuma. Ia eda sa vakavinavinaka ena nona veivakarautaki tiko na Kalou ena loma ni lima na yabaki. Ni qarava sa tiko kina na itavi bibi ena kena liutaki sa tiko na lotu i Jisu Karisito ena tabacakacaka o Kalamu. Keimami sa cavuta na vakavinavinaka, kena colati, na kena dreketi ka cakacakataki tiko na loma ni Kalou ena loma sara ni tabacakacaka o Kalamu. Keimami marau ka vakavinavinaka kina ena loma ni tikotiko ni lotu e Vatuyalewa. Ni tiko rawa saka na mataka edaidai ena vuku ni cakacaka ni Kalou ni kacivi kina, ka o ni na qarava sa tiko ena mataka nikua, kena tukuni na vosa ni Kalou. Na cakacaka levu ni kena vaka na lesui tiko na bula vei Jisu Karisito. Keimami marau ka vakavinavinaka kina na mataka edaidai. Ni rawa ni tiko rawa sa tiko kina kei keimami ena mataka nikua. Sa tu tale ga na vakamamasu, kerekere ena mataka nikua, ke tu na veika eso e baleca, e sakasaka tiko. Sega ni namaki ni na noda soqoni ena mataka nikua, sa kerei sa tu na veivosoti. Ke tu na malumalumu, sa kerei tale tu ga na veivosoti ena mataka edaidai. Keimami sa vakanuinui tiko na lotu nikua ni da na rawata na kaukauwa ni Kalou, ka rawa ni da na vakani vakayalo ena vosa ni Kalou sa vakarautaki me na kauti keda yani ena ilakolako sa tu ka waraki keda ena veisiga sa tu e matada. Keimami sa vakanuinui tale tu ga e dua na bose ni koniferedi ka na qaravi ena loma ni macawa oqo vaka kina na macawa tu mai. Ni na veivakalougatataki tiko na Kalou, veivakarautaki sa tiko ena nomuni bula, ena vuku ni itavi o ni sa kacivi sa tiko kina. O mai gusu keimami sa tiko ena mataka edaidai. Mai tauca sa tiko dua na neimami vosa ni veikidavaki. Baleta sakasaka, sa kerea sa tiko na veivosoti ena mataka edaidai. Meu sa tale tiko ga na turaga levu, sa vaka sa tiko na tiki levu. Daku sa tu tale ga na mataka edaidai. Meu tauca tale tu ga dua na vosa ni kila ni ratou sa vakarau mai bibi tale tiko na vica na siga oqo na nodratou, ratou na wekadatou, ratou na cauravou eratou a ciri voli ena loma ni wasawasa, eratou sa mai takasa bula i ena nodratou mai vueti bula, eratou a mai tiko ena loma ni nodratou itikotiko ni lotu. Vakabauta ni sa vakarau tale tu na ilesulesu tale ki na dela ni yavu ena vica na siga sa tu matada. Au sa tu cake sa tu matada na siga levu nikua. Au musu sa tu ni lotu. Meu tauca sa tu ga dua na nomu vosa ni vakavinavinaka, vosa ni veitalai vinaka ena siga levu edaidai. Ka ni lakolako ni o dua takasa mai kina nikua, dua mai tiko ena loma ni tikotiko oqo, ka sega ni tadrai, ka sega tale ga ni namaki ni na rawa ni dua na mai maroroi sara ena loma ni tikotiko ni lotu oqo e Vatuyalewa. Ia keitou sa vakavinavinaka, keimami vakavinavinaka loma ni tikotiko ni rawa ni keimami bau cau tu ena nomudou vakacokotaki tale vakavinaka ena vuku ni gauna dredre dua lako curuma. Sa rawa ni dou na lesu tale ki na koro. Sa na dua tu na itukutuku ko dou na lai vakadewataka ena veika dou mai sota kaya. Sa vakavuna yaco sara mai ki na vanua ko Suva, Viti, Viti Levu. Sa tiko sara na itikotiko ni lotu e Vatuyalewa. Sa vakarau mo dou na lesu tale. Keitou sa vakanuinui vinaka tu ni lai qaravi tale vakavinaka na itavi me vaka ni dou qarava tu na tu mai vanua. Tou sa gusu ni lotu tiko na siga levu nikua. Meu tala vei kemudou e dua na vosa ni vakavinavinaka levu. Kaya ni dou na taleitaka, kaya ni dou sa na lako, dou sa vakacokotaki vakavinaka. Au a veiwaletaka tiko vei iratou na siga ya. Dou a lako mai, sulu ga e toka ga e tolomudou, tolomudou cabe mai. Ia oqo ni dou lesu, karua ga ni dou lesu tale mai, dou lesu tale mai valagi oqo. A levu me mudou kani ti, dou ia vica tale na katu i Suva. Sa kila ni dou na marautaka sara vakalevu na veika e dou mai sota kaya, dou vakarautaki vakavinaka tale kina. Kila ni na rai toka mai na koro nomudou sobu yani. Karua ga ni vakakasiga bauta me taka yaco kemudou. Sa vakavinavinaka kina na siga levu nikua. Au taura tale ga na gauna oqo meu vakavinavinakataki keda yadudua sara. Loma ni noda veivuvale, loma ni tikotiko ni lotu oqo, vei keda eda cava ena nodratou mai vakacokotaki tale vakavinaka o ratou na wekadatou lai nodatou vuvale. Au sa cavuta na vakavinavinaka levu. Noda solia na keda na meda, noda iyau, me rawa ni ra vukei kina o ratou na lewe ni nodatou vuvale. Vakarau me ra sa biubiu lesu tale. Au sa cavuta na vakavinavinaka ena siga levu nikua vei keda kece sara na lewe ni vuvale ena loma ni tikotiko oqo e Vatuyalewa. Na vica na vosa au tala ni ratou sa tu kina na wekadatou, vakarau lesu tale tu, au cavuta tale tu ga na vakavinavinaka. Ena loma ni nodatou tikotiko ni lotu, na nodatou nanumi ira lewe ni nodatou vuvale, ratou sota kaya na dredre. Vakabauta ni dau yaco kina na noda veivuke kei na noda lomani ira ena vuku ni ka era dau lako curuma ena veigauna kece ga. E vica na vosa au tucake kina ena mataka nikua, sega ni balavu, kena levu sa vaka kina. Ulutaga sa tu ni siga nikua, meda vakaraitaka ni da sa vakasinaiti ena kaukauwa ni Kalou. Kena lesoni tu sa tu mai na Luke wase 22, tikina 26. A sa vakatakila oti mada vua na Yalo Tabu ni na sega ni mate ena kune e liu na Karisito na Turaga. Bera ni wilika na cakacaka vakalotu me qaravi na macawa. Vica ga na vakavinavinaka ena vuku ni itavi vakalotu sa qaravi sara mai na loma ni macawa. Eda sa vakanadakuya. Kena imatai ga e vakavinavinaka vei keda na ivavakoso noda cau ena kena lai vakacokotaki na bose e coko vata ni wasewase ka qaravi sara mai na vuli tabacakacaka. Ena noda solia na noda iyau, qarava rawa kina na ikatavuteki kei na kena kakana dina. Eda vakavinavinaka tiko vua na qase na kena vakabutari kei na kau sara tu na kena vuli tabacakacaka. Me ra lai tacegu kina ilesilesi ka ra gole sara tu mai na loma ni wasewase. Karua sara na vakavinavinaka, vakavinavinaka vei ira na, vei keda na ivavakoso noda veisiko ena siga Moniti. Noda kovi sara tu na wekada, o ratou a vueti bula mai wai, o ratou lewe ono. Da vueti vakavinavinaka ena vuku ni kani ti levu vata kei na isulu ko ni solia mo ratou lai vakakovu kina. Sa cavuti vei kemuni na vakavinavinaka. Au kila ni o a kacivaka sara tu ga na noda ilesilesi me a rua sara tu ga mai na 10 na kilo suka, falawa, raisi. O ni lai raica na ka sa soqoni. Sa voli ni yadua na vuvale. Sa dua mai na nona 10 na kilo raisi, suka, falawa me veivuke se me ratou kani ti. Eratou sa na wekada, eratou cava i bula sa mai wai. Ena loma sa ni macawa sa cavuta tu na vakavinavinaka ena kena soli sara tu na vei kemuni, kemuni. Rawa ni vagolea kina na nodra, vei ira na wekada era tiko leqa. Sa gu sara tu ni lotu na cavuta na vakavinavinaka ena mataka nikua. Vei kemudou na soqosoqo ni turaga, cavuti sara tu na vakavinavinaka na nomudou veisuka saka tu vei iratou na timi ni kirikiti ni Komo. Dina ga ratou sega ni tiko na loma ni tikotiko, o ratou tiko sobu mai Tuirara. E vakavinavinaka vei kedatou na turaga, rawa ni volia ni vica na cava ni so na tepioke kei na toa, rawa ni tou lesu kovi kina. Ratou sa vakadeitaka tiko mai na vakavinavinaka na matatimi ni Komo ena vuku sa ni nodra nanumi saka tu yani ena nodra mai tiko i Suva ena vuku na nodra itai vakaqito me qarava. A rawa ni da cau saka tu yani na nodra lesu kovi na matatimi oqo. Sa gusa tu ni lotu na vakavinavinaka ena mataka nidai. Ena vuli sere na qaravi sa tu mai na ofiso ni wasewase. Sa cavuta na vinaka vei kemuni na lewe ni matasere, dua na itatau vei kemuni na gole sa tu na vuli sere. Ke sa rawa ni kau saka tu ena nodra 3 na dola. Na 3 na dola dua na, me nodra logo. Me na kabi vei nodra sote se vinivo, vei keitou na turaga. E kabi tiko vei na sote vata kei na neketai. Ke bale 6 na dola mai na vakatokai. Ke rawa ni sa vuli ra sa tu mai na mata nikua, na vuli sere na yakavi nikua. Sa taucoko sara, me caka na seusere. Eda sa taucoko tu na noda vavarau ki na lagalaga sere. Sa taucoko tu vei keda, keda na itubutubu. Rawa ni qai soli tu ga na nodra so ni pini, se so ni logo, ira na luveda. Ena vuli sere. Ka na qaravi sa tu mai na vuli tabacakacaka. Ena yakavi nikua. Vosa na cakacaka vakalotu me qaravi ena loma ni macawa. Ka 17 ki na 23 ni Okosita 2026. Eda sa vakanamata ki na dua tale na macawa vou sa tu e matada. Sa qiri sa tu na lali ena 5 na kaloko ena mataka kei na 7 na kaloko ena yakavi. Sa kerei me qaravi sa tu kina noda lotu vakavuvale kei na noda wili Vola Tabu ena veigauna noda lotu kina vakavuvale. Masumasu na Vakarauwai, na qarava o Mikaeli Kovi kei na Siga Tabu me na qarava na qase. Lotu na Siga Tabu oqo. Eda sa na waraka saka tu na italatala ni tabacakacaka. Era na lesia saka tu mai na ilesilesi ko era mai vakaitavi na noda itikotiko ni lotu. Sa vakanuinui vei keda ni da qai vavarau saka tu yani ena vuku sa nodra na lesia tu mai na lewe ni Bose ko Viti ena macawa oqo ki na noda itikotiko ni lotu. Sa samaki na tubu senikau, na qarava o Sitiveni Tukana. Veisiko vei iratou mate, na qarava o Jone Yacarua kei Isoa Tuilaba. Tale vunau, matavuvale Jone Qalobula kei Ileti Yatani. Na taro ena mataka ni Siga Tabu e qarava o Buli Vakaloloma, veikidavaki Matasiga Nabava. Vuli sere lako vata ni wasewase e qaravi sa tu mai Kalabu se vuni tabacakacaka ena 3 na kaloko ena yakavi nikua. Sa kerei meda vakalagilagi yani ena icovi ni ti. Noda seusere ka na qaravi sa tu mai Kalabu ena Siga Tabu mai oqo ena 3 na kaloko ena 23 ni siga. Sa vakananumi da na qai vavarau sa tu yani kina na lewe ni matasere vata kei kemuni na lewe ni vakarorogo sere. Eda sa vakanamata tale ga kina dua na macawa ni bose vakaitalatala ena macawa oqo kei na Bose ko Viti ena macawa ka tu mai. Vei kemudou na JNMF, sa kerei me dua nomudou veivosaki ni sucu na lotu ena mataka nikua. Sa na dua sa tu na noda lotu ena siga nikua. Vanua qo me sa qaravi kina na sucu vakamisinari. Jone Qalobula, Sitiveni Halafaki, Jone Yacarua. Navitalai Taginoa, Suku Rarawa, Sitiveni Tukana. Mesake Ledua, Sule Sibole, Ana Matiwa. Me rawa ni rogo Jotame Gade, Metusela Votu. Lewa Salusalu, Deva Taramuni, Sitiveni Setareki Tukana. Matavou Vakayamo, Buli Vakaloloma, Patini Waituvu. Fanekata, Biu Humphrey, Tevita Lagi. Sere Matagi Wakolo. Natileta Raratabu, Kevoli Tadu. Tomasi Ratatua, Kevoli Matai. Natiodobui, Samuela Lagilagi. Vinaka noda soli kumuni na mataka vinaka nikua. Bola Vatuniwai, 100 na dola. Jone Yacarua, 20 na dola. Suku Rarawa, 20 na dola. Sitiveni Tukana, 20 na dola. Ana Matiwa, 50 na dola. Mereani Rogo, 20 na dola. Jotame Gade, 20 na dola. Lema Salusalu, 10 na dola. Sitareki Tukana, 20 na dola. Matavou Vakayamo, 20 na dola. Buli Vakaloloma, 20 na dola. Patini Wainituvu, 20 na dola. Fani Kada, 20 na dola. Tevita Lagi, 10 na dola. Serei Matagi Wakolo, 50 na dola. Latileta Raratabu, 20 na dola. Wati Mavoa, 95 na dola. Tomasi Radakua, 300 na dola. Kivoli Matai, 175 na dola. Levu kece ni noda soli vakamisinari kumuni na mataka nikua, e 1,000 na dola, 1,060 na dola. Sa kina na turaga ni talatala, sa na turi rawa levu. Tucake na mataka nikua, mo kacivaka na soli, sa kumuni rawa, sa vakayagataki kina levu. Lomalagi na itikotiko tabu ni neimami Kalou, keimami sa cuva na yalo vakarokoroko, na yalo dokai kemuni. Yalo vakamalamalakataki kemuni vakalevu sara. Na loloma levu kei na bula soli wale ko ni solia vei keimami. Keimami sa raica na qaqalo ligadra na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, ira na gone, itutu lotu i vakatailewa, na nodra sa dodoliga ena veleti ni soli. Vinaka vakalevu Turaga na yalodra na turaga, na marama, na itutu lotu oqo, na nodra sa nuitaka tiko ga na nomuni cakacaka. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni, ni qai vakalougatataka na veivurevure yadudua, veivuvale yadudua na neimami Kalou levu. Turaga ni tubutubu, turaga, marama, ira na gone, na nodra vuli. Na kena isau sa levu sara me vaka ni sa vosa oti kina vei keimami. Vinaka vakalevu Turaga na mataka oqo, na veika tale ga sa kacivaki. Kerei kemuni na neimami Kalou levu ni vakalougatataka tale ga na nodratou bula, rau tucake tu na siga edaidai. Taura tu na veleti ni soli, na ivola, na veika sa kacivaki na neimami Kalou levu. Cakacaka ni qaravi na loma ni macawa ka tu mai. Neimami Kalou levu, ni vakalougatataki keimami vakatautauvata. Keimami masu ena yacamuni ga Jisu, sa yaco saka, neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Bera ni bera ga ni dua na vosa ni kidavaki. Au kerekere, au soli kina ga vei iratou na sa mai tataunaki tu na siga nidai. Volavola saka tiko na qase ko Aisea na parofita. Kaya saka tiko o koya na nona ivola. O ira era sa waraki Jiova, era na cabe cake me vaka, era vakatabana me vaka na ikeli. Era na cici tu ka sega ni oca. Era na lako tu ka sega ni malumalumu. Kau saka. Ni sa tiko saka na italatala ni tabacakacaka. Ni sa tiko saka na turaga levu. Ni sa tiko saka na qase na loma saka ni tikotiko ni lotu e Vatuyalewa. Ni sa tiko saka na tuirara. Ka vaka kina na veitokani cakacaka vakalotu ena loma saka ni tikotiko ni lotu e Vatuyalewa ena mataka ni Siga ni Turaga ena mataka nikua. Ni sa tiko saka na cauravou, na goneyalewa, na isolisoli ena mataka nikua. Kila ni sega ni ka rawarawa vei au meu mai tu ena mataka nikua. Ena vuku saka ni cakacaka bibi niu qarava me baleti keitou ena iyatu mai tiko. Au kila ena siga ni yakavi kau a sa gole tiko meu lai gade vakalailai vei iratou na iveisari. Au lako yani kau qiri lesu tale mai, kila niu a qiri mai vei, volavola mai vei ira, meu kaya, vei tarogi tiko mai ira. Kaya vei au ko ratou a cauravou ratou tiko qori se ratou sa dui gole. Qai kaya vei au, ko lako ga, eratou sa dui lakolako. Sega ni yalo meu lesu tale mai ena siga ni yakavi. Sa vaka e sega ni ka rawarawa vei au mai tu kina na mataka nikua. Baleta niu kila, keitou lako mai, keitou a lako lala mai. Ena nomuni yalo vinaka. Niu solia kina kemunu, memunu. Keitou veirai ena matanavotu, niu matadredre mai. Sa ka levu e tu vakavinavinaka. Tou kila na sauma na Kalou a veika niu solia. Ka dou cakava vei keitou, veika ena mataka nikua dou sega ni cakava ena vuku i keitou, dou cakava tu ga ena vuku ni nona loloma na Kalou. Ena tawa yani rawa vei meca lelevu dou volata vei keitou na itu mai tiko. Keitou a tona mai kina. Keitou a sega tale ga ni tadra. Keitou vakavinavinaka tale ga ena mataka nikua kei na loma ni vuvale keitou maroroi kina. Au kila ni ka sa balavu tale ga gauna au qai basika mai kina itikotiko ni lotu. Au kaya tiko vei iratou a mai itokani, e lawa toka tani au basika mai. Au kila ena mataka nikua e dua meca keitou na kauta ki vulaga. A vinaka ni o munu veiqaravi me baleti keitou. Keitou kana, keitou mamau. Keitou unu, keitou mamau. Vinaka vakalevu a yalo vinaka kei na lomasomi. Veika dou voli kina kemunu sa voli kina ka baleti keitou, keitou sa vakavinavinaka kina na mataka nikua. Ka levu kina keitou vakavinavinaka na mataka nidai, dina ni so a cauravou eratou yali tiko na mataka nikua. Kila ni ra kerekere tiko mai yadua wekadra ena vuku ni vanua me ra lai tiko ni kina. Ni sa roro voleka tiko mai na gauna ni lesu tale. Keitou qiri tiko kina koro na veisiga sa oti. Keitou sa kaya tiko ga a munu yalo vinaka ki na meca na Australia me baleti keitou. Era sa cavuta tiko mai o nodra vakavinavinaka ena mataka nikua. Veivosaki yani kina koro era sa kaya tiko mai, vinaka vakalevu a munu yalo vinaka mo mai gusudra vei kemunu a vakavinavinaka levu sara. Ena veika o cau kina na neitou mai tiko voli. Ke a so ga siga e baleta kina so e tu itovo, so e tu ivalavala, so e tu ivosavosa. Au sa tu cake na mataka nikua, au sa kerea saka tiko a munu veivosoti, a munu veiciqomi, a munu veisereki na neitou mai tu voli. Kau sa tu cake kina na mataka nikua. Kau mai gusui keitou tiko na mataka nikua. Ena vuku ni veivakaleleci tou mai tiko voli kina. Me vaka e kaya kina na, au raica kina na vakasama vakaiVola Tabu. Kau na veisautaka kina na mataka nikua ni keitou a lako levu wale mai, keitou sa lesu, keitou sa lesu tawa. Keitou sa vakasulumi, keitou sa vakavinavinaka kina na mataka nikua. Vinaka vakalevu a lewe ni veikauaitaki vakalotu, vakadra, vakaveiwekani. Ena mataka ni siga ni Turaga nikua. Sa ka levu tiko na vakavinavinaka ko mai tucake saka kina na loma ni vale ni Kalou ena mataka nikua. Meu cavuta vakavinavinaka levu ena mataka nikua ena vuku ni lotu kei na kena veiwekani, kei na kena dra veiwekani ena mataka nikua. Sa vakasaka tu na kena iliuliu. Malo sara vakalevu Tau. E vakatubulubu ni da rogo toka na vosa nikua. Oti da vakasamataka sega ni rawarawa na ni dua e dromu tiko wasawasa. Tu ni tasi na kalaga ni wai sa tu ni vakavukavuka na ivili. Ni marau vinaka vakalevu ni dua e bula mai ena tutu lotu. E vakatoilewa na mataka oqo, vinaka vakalevu. Ena yaca saka ni Kalou levu na Tamada, na Luvena kei na Yalo Tabu. Au sa rauti iko saka na qase ni vanua. Vukuna na italatala tabacakacaka, vukuna na qase. Au tu na mataka ni siga nidai meu dua na vosa ni veikidavaki rogorogo maleka sa mai tau tiko na vukuna na italatala. Vinaka sara vakalevu na veivakaturagataki, vinaka vakalevu na veivakataukitaki. Vinaka vakalevu na nodra kidavaki tiko lesilesi ni Boso ko Viti, na talai ni Kalou bula mai lomalagi vuravura. Era na italatala era talai tiko ga mai vua na Kalou mai lomalagi me ra mai vakadewataka tiko ga na vosa bula ni Kalou ni vuravura qo vei keda. Tamata taucoko i vuravura me da rogoca tiko na nona vosa ena veisiga taucoko kei na veimacawa taucoko. Ena siga edaidai ni ra mai kidavaki tiko na ilesilesi ni Boso ko Viti na talai ni Kalou bula. Mai cavuta tiko na vakamalamalama levu vei kemudou na turaga ni vanua. Vakakina vei kemuni taucoko saka na ivavakoso lotu, na turaga na marama na siga edaidai. Vakamalamalama vakalevu na vosa ni veikidavaki rogorogo vinaka matau. Mai tauca tiko na turaga na qase ena vukuna na ilesilesi na siga nidai. Au sa mai cavuta tiko na vakavinavinaka levu. Vinaka sara vakalevu, malo vakalevu na veiqaravi tiko mai na loma ni yabaki 5 oqo. Sa vaqo e vica na vula me sa dai lako na yabaki 5. Nomuni veiqaravi tu vei ira kece sara na ilesilesi ni Boso ko Viti. Era dau gole mai, era dau tabaka vakaturaga o Kalabu. Au sa mai cavuta tiko na vakamalamalama vei kemuni. Sa vo toka ga oqo e vica na vula, sa mai oti na talatala, da kidavaka tale dua na talatala. Eda vakamalamalama vakalevu ni vatu ya na rairai ni bula. Eda yaco bula mai na vale ni turaga na siga nidai. Au sa mai cavuta tiko na vakamalamalama levu vei keda taucoko saka na siga nidai. Sa tiko sobu na kemudou na liuliu ni vanua, tiko sobu na turaga na qase. Ni tiko sobu na ivavakoso lotu. Mai dolava vakalailai na vosa ni veikidavaki na siga nidai, sa vaka na kena levu. Taumada noqu cavuta tale ga na vakavinavinaka levu ni tabacakacaka. Kila ni sa ra cavuta tiko na nodra vakavinavinaka na turaga na qase. Au via tokatolutaka. Au cavuta tiko na vakavinavinaka levu. Vinaka sara vakalevu na veiqaravi levu da qarava tu mai na loma ni yabaki 4, sa da cuva tiko na yabaki 5. Au talanoataka mada na italanoa, dua na gauna keitou dabe vata na turaga na qarivalu, se bera lai vesu. Voleka tu ni ra lai vesu, sa mai kaci na nodra bula sara masu. Au tarogi koya sara dua na taro. Talanoataki na itasiri raraba mada ni keitou. E vakacava tu mada na itasiri, nomuni raici na itasiri na gauna qo? Tukuna o koya, na itasiri e buli ga na kena tamata me ganita na kena vanua. Au tukuna vei koya, ni toka vakavinaka tale ga, ni rogoca tale vakarua. Vosa oqo e tukuna o koya, o na itasiri e buli ga na kena tamata me ganita na kena vanua. Ke o na cabe cake ena veiulunivanua e cake, veidelana, veitokaitua, qaqilo, na veiucui lelevu, o raica dua na koro cigi toka i loma. Veiveaveyaki ni gaunisala. Buli ira na koro ya me ra vanua dredre, e baleta ni sa rui na tamata dredre. Ke o na siro sobu mai na veivanua taucoko ni tasiri, o na raica na yalo ni tamata. Era biu toka na tamata me ganita na kena vanua. Qai tukuna o koya vei au dua na kena ivakaraitaki vaqo, na kena ivakaraitaki qo, me ta cake ga na gaunisala me tekivu ga e Rukuruku me yaco ena Korosuli, lai oti e 200 na udolu, se bera ga ni oti na gaunisala. E vakaraitaka tu na dredre ni yalodra na tamata era teitei toka na loma ni vanua ya. Cakacaka tu ena katavila, donumaka dua na iteitei, tukuna tu ni teitei, vakasiroma sobu na gaunisala, gaunisala. Siro. Yaco ni wai, voleka bati ni wai, dua tale iteitei tu kea, toki iteitei tu. Vakabeka cake na iteitei na gaunisala i kaya, ulunivanua, cabe katavila. E vava tu ga qo na gaunisala. E coko levu oti na bati ni matanitu ka solia na bati. Sini yaco ena Korosuli na gaunisala. Tukuna, oya sara ga na irairai ni yalo ni tamata e tiko ena itasiri. Kalougata vakalevu kemudou na koro dou tiko i ra. E tiko mai Lami, o Suvuvou, o Kalabu, o Tamavua. Qo kemudou na kua ni tasiri. E loma ni kemudou na Kalou, ka tiko vei kemudou na yalo ni Kalou. Mai solia vei kemudou na vanua rawarawa mo dou mai dabe kina, ka tu vata kei na. Au tekivutaka kina na noqu vosa vei kedatou na tikotiko ni lotu ni Vatuelewa. Ni kau saka mai na turaga na marama, ni mai tiko saka na Vatuelewa na siga nidai, ni Kalou e raici kemuni, ni tu vei kemuni na kena yalo. Ko vakamalemale kina vakalevu, keirau kila tu ni talatala ni dau caka na bose ni wasewase. Ni sa tara na ka vakaiyau, vidre. Vosa kina sa dai oti, dua na vosa kina. Tou veiqaravi kina na Kalou. Dua na taro a tarogi kina. Ni sa vo tu ga e 1000 mo nodatou bank account. Kila ni oti na veiqaravi levu. Oti na veiqaravi levu, rawa ni kacivi tu na bula redi talatala. Levu sa ka levu tou qarava. Tou na qarava cava, tou na qarava cava na nodatou tabacakacaka kei na veika tu qo e tu. Keitou i Kalabu, keitou sa kilai keitou tiko. Au trust-taki ira tu na ivavakoso, sa tu oti tu na ka keitou bosea tu vakalotu me baleta tabacakacaka o Kalabu. Ia na yaco mai gauna oqo sa kava tale mai. Sa set tale na tosotoso ni tabacakacaka. Sa tekivu me kerei tale mai na tabacakacaka na bose sa qai oti ga oqo, kei tu eso na ka. Kua ni leqa, Moniti qo sa na gole yani. Na ka e dodonu me gole vua na wasewase. Ka e gole vua na cakacaka levu, toso vinaka, levu tale ga. Na ka e gole vua na wasewase, levu duadua tiko Kalabu, votavota vinaka, vinaka vakalevu na nodratou qaravi tiko na vakatawa, talatala, veika tu vakaqaravi, qaravi vinaka. Au tukuna tiko, bula na kena tamata, gadreva me ganita na kena vanua. Koya ko tou vakavinavinaka tu kina na tikotiko ni lotu i Vatuelewa. Au dau raici Vatuelewa, au Vatuelewa tu ga mai Revrevadai. Ko sa da lelevu sara ga ena vuku ga ni vakabauta na Kalou. Ia au sa vakabauta tiko na levu ni soli ka kei na noda qaravi na Kalou, veika tu na noda cakava tu. Era na qai tauca ga mo ira na dabe toka i Saloma. Levu na cakacaka vinaka, na vuli vinaka, veiliutaki ni veikabani. E yaco sara na gauna na veiliutaki ni veimatanitu. Sa kila vinaka tiko turaga tawa vuli. Vica vei keda sa kila tiko. Na yaga ni cakacaka ni lotu kei na cakacaka ni turaga. A noqu tatau tiko na cakacaka ni turaga levu. Kakua vakadua ni soro. Na cakava na cakacaka ni turaga, na cakacaka qo, cakacaka soli. Au rogoca tiko na vakamacala kei na vosa caka toka edai vei iratou na luve ratou sa yaco me bula mai. Au vakasamataka ni dua na gone e sucu mai. E ono na luvequ. Ni sucu mai dua na gone, koya qumia kaukauwa sa toka qo na liga. Qumia kaukauwa. Baleta me da lai cega na itubutubu me vaka ga ni liga, ni lala tu mai. Ia ni o raica e dua e mate, koya e dredre ni qumia na ligana. Me vakaraitaka tale keda. Ni o koya a qai lala ga mai, qai lala lesu tale. Vanua vinaka, na solara tu kina dua na lotu. E yaco so na gauna, sa na kacivi keda na Kalou, sa da laki matatagitagi lomalagi, ni da kila ni da qarava vakavinaka dua, au sa da lai kidavaki tiko na bula vinaka kei na marau. Koya ko vakavinavinaka kina vakalevu vei keda na tikotiko ni lotu e Vatuelewa. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na nomuni veiqaravi tiko mai. Vua na turaga na italatala, na wasewase levu ni tasiri, na tabacakacaka levu o Kalabu. Tu tale tu qo na itavi meda na qarava, keitou na noda itavi tale ga. Au vaqo, nanuma vaka tu qo keitou kaiwai, me sa neitou itavi tiko ga na ika ni gauna kece ni sogo. Ia vakavinavinaka vakalevu, ya na kakana sau levu duadua tiko na gauna qo i Suva, na ika. e soli tiko mai vua na tabacakacaka kaukauwa Kalaba. Sega ni vukui keirau na italatala vata kei na turaga, ena vukumuni na vavakoso lotu ni sa vei turaga marama kaukauwa. Ni vakaraitaka tiko na nomuni vakabauta ena vuku ni lotu i Jisu Karisito. Duidui vanua eda dui cavutu mai kina. Eda sa mai duavata tiko na noda koro. Eda toka tiko, keda sa kai matanikutu, eda kai Kalaba. Au dau tukuna tiko mai na, dina ga ni sega ni taura tiko na ilavo ni lisi. Eda sa mai taura tiko na kena vinaka ni qaravi Kalou ena vanua vakalaba. Koya ko vakavinavinaka kina vakalevu keda sa kacivi tale tiko ga na matasere, sa vakanuinui tiko. Ni da qarava vakavinaka na noda matasere, kemuni na vakatawa kei na turaga levu kei na soli tiko. Na dau masulaka tu Turaga, ni vakalevutaka ga mai vei au na itavi. Baleta na itavi qo kemuni soli vakaotia, kei solia ga vei kemuni, vakalaurai tiko noqu vakabauta, niu qaravi kemuni tiko ga vakavinaka na vuravura. Levu na veika na yaco vei keda na turaga na marama. E noqu itatau tiko, da qarava tiko ga vakavinaka na Kalou. Vinaka vakalevu na soli vakamisinari valenilotu. Vinaka vakalevu na soli vakamisinari tabacakacaka. Vinaka vakalevu na soli veleti. Vinaka vakalevu kemudou na tubu senikau, rairai vinaka na senikau. Vinaka vakalevu na veika taucoko sara e vakarautaki na noda lotu. Noda tou tabacakacaka ivakatawa, tabacakacaka levu. Na wasewase levu ni Tasiru sa mai cavuta tu na vakavinavinaka levu na siga nidai. Vei kemuni saka na turaga kei na marama. Kena rua tale beka e dua na gauna lesu mai talatala ke balavu rua. Na rua tale beka ga na nona yaco tu mai na itutu ni lotu. Sa na sega ni basika tale beka na itutu ni lotu. Ke balavu, rua tale beka ga e rua. Kau mai cavuta noqu vakavinavinaka levu na siga nidai, kei na itavi lelevu lalai e qarava tiko. Nodatou tikotiko ni lotu e Vatuyalewa, sa vakasuka yani kena levu. Sega ni vakavinavinaka na kena nodrau sa vakadua. Na oti sa eda sa na gole vua na tabacakacaka ni turaga ena siga ni veitikina. Kena ni da sa tuvaki. Io, na tara sa vakarorotaki na. Na sa vakalevu na sere. Meda sa gole vua na Kalou ena masu, meda masu. Tamai keimami, keimami sa yacova na gauna bibi me keimami torova kina na tepeli oqo, tepeli tabu, na tepeli savasava. Sa koto kina na igomoni, na nomuni dra. O ni sa talevi keimami kina na siga levu edaidai. me keimami mai veitokani kei kemuni. Keimami vakabauta ni ko ni sa tiko na Kalou ena mataka oqo. Mo ni dovia tale na yagomuni, liviraki na nomuni dra. Keimami vakila na nomuni loloma kei na nomuni tiko vata kei keimami ena mataka sa ni siga edaidai. Keimami kerea mo ni tara na yalo i keimami na Kalou. Ni keimami mai kana ka gunu ena yagomuni, keimami rawata na kaukauwa ni yalo i keimami, me keimami qarava rawa kina na itavi vakalotu ni sa kacivi keimami kina. Ena kena itovo, ena kena ivalavala, kei na kena cakacaka, me vaka ko ni nuitaki keimami kina na Kalou. Ni vukei keimami Turaga ena mataka edaidai. Ni keimami sa vakarau keimami mai vakayagataka na yagomuni, na nomuni dra, na neimami Kalou. Keimami cuva na masu ena vukumuni Jisu na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Emeni. Kemuni na veiwekani, sa nomuni inaki mo ni vakaivotavota ena sakaramede sa vakatakarakarataki kina na yago i Jisu Karisito kei na nona dra. Sa dodonu mo ni vakasamataka mada na ivakaro i Paula vei keda kece ga, me da dui dikevi keda mada ena mataka ni kania na madrai oqo, ka gunuva na bilo oqo. Koya gona au sa vakamasuti keda kina, me da dui lewai keda vei keda ga, da lewai keda ko Jiova. Me da veivakatuitaki sara na noda cala sa oti, ka me dei ka bula na noda vakabauti Jisu kei na noda vakararavi vua. Me da vakadodonutaka ga na noda ivalavala, da vakaloloma sara vei ira na tamata kece ga. Me qai noda kina na yaloyalana savasava, me vakasakinikini kei ira kece era sa via tiko ena vakayakavi ni Turaga. Ni sa i Jisu ga ka vakatura na sakaramede oqo me ivakadinadina ni nona loloma levu, ka sa vakarota me da dau vakayacora ka vakananumi, me ivakananumi ni nona soli koya me mate ena vukuda. Koya gona da sa sureti kina, kevaka sa dina na noda veivutuni, ka da tiko vakaveiwekani ka vakaveilomani kei ira na tani. Ka sa noda inaki me da ia na ivalavala vou ka muria na sala dodonu ka savasava me vaka na ivakaro ni Kalou ena gauna kece ga e muri. Ia me da taura mada mai na yalo vakabauta ka me votai vei keda na sakaramede oqo, me vakacegui ka vakaukauwataki kina na yagoda kei na yaloda, ka me da cuva sobu mada ena yalo malumalumu ka tusanaki keda vua na Kalou cecere, na Tamada vakalomalagi. Kerea me da na cuva sobu ka da masu, ka da masu rawa ena gauna oqo, ka da vakatusai keda vua na Kalou. Tusanaki iko vua na Kalou ena mataka edaidai ena nomu masu rawa. Kerea vua na Kalou na veivosoti kei na veiciqomi ena mataka edaidai. Kemuni ko ni na torova mai na teveli oqo, me da kerea na noda veivosoti vua na Kalou. Da sega ni dau lako doudou ena teveli oqo. Da vakabauta ni sa tiko kina na Kalou, tiko kina o Jisu Karisito. Ia da kerea tiko na veivosoti ena noda ivalavala ca me da vakacalatakia ena mataka edaidai. Da masu rawa ena vanua eda tiko kina, da vakacuru vakalua, da tusanaki keda yani vua na Kalou. Ni rogoca na neimami masu na Kalou. Na vakatutusa ni yalo i keimami ena mataka edaidai. Keimami sa tusanaki keimami vei kemuni, me keimami kerea na veivosoti sa vu mai vei kemuni. Mo ni vosoti keimami ena neimami malumalumu. Mo ni vosota na neimami ivalavala ca. Ni vosoti keimami na Kalou, ni keimami sega ni dau dinata rawa na bula ni vakabauta, ena kena itovo, ena kena ivalavala, ena vosa, ena ivakarau ni bula keimami bulataka. Keimami sega ni taucoko sara e matamuni ena veigauna kece ga. Mataka saka edaidai, vakarau mai veitokotoko mai na teveli oqo. Keimami sa kerea mo ni vosoti keimami ena voqa ni masu ni yalo i keimami, keimami sa vakanomodi kina e matamuni. Keimami cabora ka tusanaka neimami bula. Keimami kerea mo ni vosoti keimami na Kalou ena mataka vinaka ni siga edaidai. Ni rogoca na neimami masu. Ni rogoca na neimami kerekere na Kalou. Ni vosoti keimami, keimami tamata ivalavala ca. Keimami sa vakatusa na dra savasava, na dra ka tiri ena kauveilatai. Na yagomuni tabu na Kalou, koya ka cabo ena kauveilatai, me vui ka savalaki kina neimami bula ca kece ga. Na mataka edaidai keimami sa vakatusa, keimami kerea me keimami ciqomi ka vosoti kina ena mataka vinaka ni siga edaidai. Ni rogoca na neimami masu, keimami cuva na masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Ena bogi sa soli kina ko koya, sa taura na madrai ka dau via kaya, oqo na igovu sa dovi na vukumudou. Dou taura, dou kania, dou kitaka oqo mo dou dau vakananumi au kina. Sa vakakina ni sa oti na vakayakavi, sa taura na bilo, vakavinavinaka vei Tamana ka kaya, na bilo ni veiyalayalati vou, noqu dra. Dou taura, dou gunuva, dou kitaka oqo mo dou dau vakananumi au kina. Vinaka saka na Kalou levu na Tamada, na Luvena kei na Yalo Tabu, ni sa sureti na noda ivavakoso. Meda gole mai, meda mai vakaivotavota ena yago i Jisu ena nona dra ena mataka saka ni siga edaidai. Kaya na vosa ni Volatabu, na Yalo na Kalou, ko ira era sa lotu vua, e dodonu mera lotu vakayalo ka lotu vakaidina. Dou bau na ka e namaki vei keda na tamata vakabauta. Ni da sa qarava na Kalou, meda qaravi koya vakayalo ka dina tale ga na noda qaravi Kalou ena veigauna kece ga. Dou sa mai kana ka gunu edaidai, mai vakananumi tale vei kemudou na bibi ni itavi, na itutu vakalotu eda tu kina. Meda dau dina, da qarava na Kalou ena yaloda taucoko, me rawa ni vakavotukana kina na vinaka ni qaravi Kalou ena noda itovo, ena noda vosa, ena noda bula, ena noda ivalavala ena veigauna kece ga. Ka savu yani na kena dina vei ira na lewe ni noda vuvale, ni ra kunea na kalougata kei na vinaka ni qaravi Kalou vakayalo vakaidina ena noda bula ena veigauna taucoko sara. Na vakalougatataki kemudou ko Jiova, maroroi kemudou. Serau vei kemudou na mata i Jiova ka me yalololoma vei kemudou. Vakanamata vei kemudou ko Jiova, ka solia vei kemudou na nona vakacegu. Emeni. Dou tu cake, dou vakaciva yani, vakalougatataki kemudou. Tamada sa cecere sara. Ni sureti tiko na turaga, na marama, na ivavakoso lotu, na gole cake mai. Dou tu vei au, ka'u tu vei kemudou. Me vaka sa sega ni vua na tabana vakai koya ga sa vakayacori vei kemudou, me vaka dou sa sega ni tu vei au. Kemudou sa lai toka yani vakayalo. Na bula vavuai, na noda bula vakayalo, na veivakasaumatautaki noda sema tiko ki na vuniwai o Jisu Karisito. Eda sema tiko vua ena veigauna kece ga ni da cabori keda tiko vua, ka da vakataudeitaka tiko na nona veiliutaki ki na noda bula ena veigauna taucoko sara. Dou sa mai kana gunu edaidai, mo dou lesu ena kaukauwa, dou tudei vei Karisito. Dou na rawata kina na bula kaukauwa qaqa ena nomudou bula vakalotu ena veigauna taucoko sara. Me vakalougatataki kemudou ko Jiova ka maroroi kemudou. Me serauni kemudou na mata i Jiova ka me loloma vei kemudou. Vakanamata vei kemudou ko Jiova ka solia vei kemudou na nona vakacegu. Emeni. Dou tu cake, dou vakacegu yani, vakalougatataki kemudou. Tamada sa cecere sara. Ka na vosa ni Vola Tabu, ni sa lomani ira na kai vuravura vakaoqo na Kalou, me solia kina na Luvena e dua bau ga ka vakatubura, me kakua ni rusa ko ira vakadua era sa vakabauti koya, me rawata ga na bula tawamudu. Kemudou sa na itokani vakayalo, na inaki ni nona lako mai na Karisito, me vakatakila na nona loloma levu na Kalou vei iko vata kei au, me mai mate ena kauveilatai, me vakatakila na titobu, na rabailevu ni nona loloma na Kalou, ena nona sega ni vinakata me dua vei keda ira na da rusa, ia me da rawata ga na bula tawamudu. Dou sa mai kana ka gunu ena siga edaidai, me vakananumi tale vei kemudou na dina oqo, me dou lesu edaidai, dou gumatua, kaukauwa, yaloqaqa ena dina ni nomudou qaravi Kalou, mo dou tudei ki vua ka yalodina tiko vua me yacova na ivakataotioti, me taudei kina na nomudou vakabauti koya kei na nomudou muri koya ena veigauna kece. Me vakalougatataki kemudou ko Jiova ka maroroi kemudou. Serauni kemudou na mata i Jiova me loloma vei kemudou. Vakanamata vei kemudou ko Jiova, solia vei kemudou na nona vakacegu. Emeni. Dou tu cake, dou vakacegu yani, vakalougatataki kemudou na Tamada sa cecere sara. Ni sureti tiko na noda ivavakoso lotu me da gole mai ka vakaivotavota ena yago i Jisu kei na nona dra. Ka na vosa ni Volatabu, raica ko i au, ia ko i au ga kau sa bokoca na nomudou ivalavala ca. Me vaka na yawa ni vanua sa cabe kina na siga kei na vanua sa dromu kina, sa vaka kina ko i au niu sa bokoca na nomudou cakacala, au na sega ni nanuma tiko. Sa guilecava na Kalou na noda cakacala, e sega ni nanuma tale. Da sa savai, da sa vakasavasavataki mai vua na Kalou. Sa guilecava vakadua na Kalou na noda cakacala kece ga. Ia sa noda itavi ko i keda meda dinata na noda muri koya ka da yalodina ena noda vakararavi vei koya, meda rawata kina na bula taucoko, na bula vakaibalebale, ni da sa vakararavi vua na Kalou. Ena veika kece dou sa mai kana ka gunu edaidai, mo dou lesu ena kaukauwa, ena qaqa, dou maroroya na nomudou lotu vei Jisu, mo dou cina rarama ka masi ka duiduiga ena nomudou vakadinadinataki koya ena itovo, ena vosa, ena ivalavala, ena bula kece ga dou tiko kina ena veivanua kece ga. Me na qai dina ka vakaibalebale kina na nomudou qaravi Kalou ena veigauna taucoko sara. Vakalougatataki kemudou ko Jiova, maroroi kemudou, serau vei kemudou na mata i Jiova me loloma vei kemudou, vakanamata vei kemudou ko Jiova, solia vei kemudou na nona vakacegu. Emeni. Dou tucake, dou vakacegu yani, vakalougatataki kemudou Tamada sa cecere sara. Ni sureti tiko na noda ivavakoso, se ko tale so, da gole mai. Ena vosa ni Volatabu, sa vakamavoataki ko koya ena vuku ni noda talaidredre, ka sa qaqi ena vuku ni noda cakacala. Sa tauva na cudruvi, sa vu ni noda veivinakati tale. Ia na we ni kena kuita eda sa vakabulai kina. Ena vuku i Jisu duadua ga eda sa vakabulai kina ko i keda mai na noda ivalavala. Sa sega tale ni dua tale na yaca ena lomalagi e cake, se na dela i vuravura, se na ruku i vuravura, me ia kina na veivakadonui ki vua e dua na tamata. Na yaca i Jisu Karisito duadua ga eda kaciva, eda vakatusa, sa i koya duadua ga na yaca eda na bula kina ena gauna edaidai. Mo dou tudei, dou vakararavi ki vua ena veigauna kece ga, ena rawati kina na bula ena bula oqo, Vakauasivi tale ga na bula sa lewa. E vakalougatataki kemudou ko Jiova, maroroi kemudou. Sere vei kemudou na mata i Jiova me loloma vei kemudou. Vakanamata vei kemudou ko Jiova, solia vei kemudou na nona vakacegu. Emeni. Dou tucake, dou vakacegani, vakalougatataki kemudou na Tamada sa cecere sara. Meda masu. Keimami tacake vakayalo ena yalo vakavinavinaka kei na vakarokoroko. Keimami rokova ka doka tiko na tepeli oqo. Keimami vakabauta ni ko ni sa tiko kina. Sega ni ka wale na nomuni mate na Kalou. Doviraki na yagomuni ka liviraki na nomuni dra. Ni sa baleti keimami na tamata kece ga. Siga levu edaidai keimami kerea tiko na veivosoti vei kemuni. Vakalailai na gauna keimami dau solia vei kemuni. Vakalailai na gauna keimami dau vakacabo masu kina vei kemuni. Vakalailai na gauna keimami dau masu ka wilika na nomuni vosa. Vakalailai na gauna keimami caka vinaka kina vei ira na tamata kece ga. Siga levu edaidai keimami kerea na Kalou, ni vosoti keimami ni keimami tamata malumalumu ka druka. Keimami kerea tale mada na veivakacegui, na veiceguvi ni Yalomuni na Yalo Tabu. Mo ni ceguvi keimami, keimami lako ena kaukauwa kei na qaqa ka vakatakila na dina ni nomuni veivakarautaki ena yaloi keimami. Ka me vakavotukana sara ena vosa keimami cavuta, ena itovo keimami vakaitovotaki keimami kina, ena neimami bula ena veisiga kei na veika kece ga keimami sa cakava. Me basika kina na irairai ni matanitu vakalomalagi ko ni sa vakatavuvulitaka ena yaloi keimami. Ni rogoca na neimami masu, neimami marau, neimami reki. Keimami mai sota vata kei kemuni ka veitokani kei kemuni ena mataka oqo. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni. Keimami cavuta na masu oqo ena vakavinavinaka ena vuku ni yacamuni Jisu na neimami Turaga, sa yaco saka me neimami iVakabula. Emeni. Kerei saka e dua na sere meda laga ni da dau sota tiko era. Da gole vua na Kalou ena masu, meda masu. Turaga, sa tu e matai keimami na nomuni vosa. Rawarawa me keimami na veiwasei kina ena mataka edaidai. Keimami kerea na nomuni kaukauwa, na nomuni na Yalo Tabu. Ni vakamakaretaka na loma i keimami na dina ni nomuni vosa. Keimami rogoca ena mataka edaidai me lauti na neimami bula vakayavalati ena dina ni nomuni vosa. Keimami lesu yani ena siga levu oqo, keimami lesu ena kaukauwa sa vu mai vei kemuni. Maroroi keimami ena nomuni loloma, keimami cuva na masu, nomuni Jisu na iVakabula. Noqu itavi dokai ena mataka edaidai meu wasea vei keda na vosa ni Kalou. Sa wiliki oti saka vei keda na mataka oqo ena rarama ni lesoni eda rogoca saka tiko ena mataka edaidai. Ka talanoataki tiko kina na kaukauwa ni Kalou ka veibuli. Ena ivakatini ni gauna kei vuravura ka da vakabauta ni toqai vakaivola ena iVola Tabu. Ka yavavala na Yalo ni Kalou ka yaco kina na veibuli ena vuravura ni Kalou eda tu kina. Sega ni vulagi vei keda na italanoa oqo. Da kila vakamatata saka tu na italanoa e koto na iVola Tabu ena kena yavavala tiko na Yalo ni Kalou ena vuravura lala, tawa vakacokotaki, a deformed world. Me yavavala kina na Yalo ni Kalou ka bulibuli ka, ka vakayaco ka me rawa ni tauyavutaki kina e dua na vuravura. Na italanoa era vakananuma na Jiu ni dua ga na itukuni ka biu me vaka e dua na itukuni ena iVola Tabu. It is a myth. Ena lesoni ena iVola Tabu ka da vakabauta ni tu kina na kaukauwa kei na veiceguvi ni Kalou. Kau nanuma meu tomika cake ena mataka edaidai ena vuku ni so na ka eda dau lako curuma ena veisiga. Ka da guilecava beka vakarawarawa na kaukauwa oqo ka vakayaco ka ena gauna ya. E rawa ni vakayaco ka tiko na gauna oqo, ka rawa tale ga ni vakayaco ka ena veigauna sa bera mai. Na kaukauwa ni veibuli ena nona yavavala na Yalo ni Kalou ki na loma ni dua na vuravura lala, butobuto, tawa vakacokotaki. E yavavala kina na Yalo ni Kalou me vakayacora na cakacaka bibi, na cakacaka ni veibuli. E vuqa na bolebole eda lako curuma tu ena veisiga. So e sega ni vakacokotaki rawa ena so na yasana. So eda nuiqawaqawa tale ena dua na yasana. So na veika duidui eda sotava ena noda bula ena veisiga. E so na bula eda tovolea meda vakacokotaka, so na ka ena noda bula vakavuvale, vakaveiwekani. Taki veiyaga na ka e tu ki vei keda. Sega ni taucoko. Sega soti ni levu na ka e tu ena ligada. Ia, da vakavinavinaka ni bula tu na italanoa vaqo me rawa ni dau veivakananumi tale vei keda ni Kalou eda qarava tiko e dua na Kalou e dau veibuli ena dela ni sega kei na lala. Me bulia kina e dua na vuravura meda vakacokotaki kina, da rawata kina na bula ena noda tiko voli ena vuravura. Koya na ka e vinaka kina na Kalou eda qarava tiko. Baleta e rawa ni dau sotavi keda ena veigauna eso. Da tavutu kina, ka da lala kina, ka sega ni vakaibalebale kina na bula. E dau tu na Kalou me veisotavi kina na noda ilakolako kei na noda bula ena veigauna taucoko sara. Tolu ga na vakasama lekaleka au nanuma meu wasea vei keda na mataka edaidai, noda ivaqa vakayalo ena siga oqo. Ka nuitaka ni na rawa ni vakaukauwataki keda ena lomada kei na yaloda, eda lesu, ka da lesu tiko ena kaukauwa ena nona veivakarautaki na Kalou. Na kena imatai, e dau yavalata na lala me dua na ka, na wasawasa. E dau cavuti na wasawasa ena iVola Tabu, na kena ibalebale tiko ga na chaos. Na veilecayaki. Tabu saka yani vosa bibi. E yavavala kina na Kalou, ni volai tiko na iVola Tabu vei ira na Jiu ni ra rogoca ena dela ni wasawasa, se na dela ni waitui, se na dela ni wasawasa, me vaka e vola tiko na iVola Tabu. E yavavala tiko ena dua na dela ni dua na chaos, dua na veilecayaki. Ka yaco me yavavala kina na Kalou, me yaco na veilecayaki ya me tudei, matau, ka vakaibalebale kina na bula. Ni cavuti tiko na iVola Tabu ena kena iVola Tabu vakaIperiu, ni cavuti tiko na dela ni wasawasa, e kena ibalebale tu ga na chaos. Ka yavavala kina na Yalo ni Kalou me yaco na sega ni dua na ka ya me dua na ka. Kemuni na turaga, na marama, na noda ivavakoso ni lotu, eda lako curuma tiko e dua na gauna bolebole ena noda vuravura, noda bula, noda vuvale. So beka eda sa tavutu, eda sa sega ni rawata, eda sa sega ni vakasamataka tale e dua tale na gaunisala. Macawa sa oti keitou tiko saka ena nodatou koro vakaturaga. Sega ni dodonu meu mai talanoataka, mai talanoa oqo vei keda, ia au nanuma meu cavuta na noqu itutu vakaliuliu ni lotu ena nodatou tabacakacaka. Baleta ni kalia tiko na noqu vakasama ka yavalata tiko na lomaqu ena yaloqu ena siga kei na bogi. Na nodatou itikotiko vakaturaga vakaveiliutaki ena nodatou yavusa vakaturaga na Teniravata. Lako mai na veitarogi ni vanua, sega ni walia rawa na leqa. Dabe na vanua, sega ni walia rawa na leqa. Vaka e dua na chaos e yaco ena dela ni nodatou vanua vakaturaga. Ia, au vakamamasu tiko vei keda na ivavakoso lotu. Keda eda vakabauta ni bula tiko e dua na Kalou. Koya e dau yavavala na dela ni veilecayaki. Koya e dau yavavala na dela ni sega. Koya e dau yavavala na dela ni butobuto. Au sa rogoca ni sa kacivaki tiko na noda masumasu ena mataka kei na yakavi. Au kerea meda qai vakacuruma tiko na loma ni masu ya. Meda qai nanuma tiko na Kalou dau yavavala na dela ni sega oqo. Me yavavala mada na dela ni nodatou vanua vakaturaga. Me rawa ni vakayavaka tiko na nodatou dela ni vanua ena veigauna taucoko sara. Sega walega ni koya me vakayavaka tiko na noda bula ena veika eda lako curuma, ena bolebole eda sotava, ena veika kece eda lako curuma, me yavavala tiko kina na Kalou. Au sega ni se bau raica vakadua e dua na gauna bolebole ena loma ni dua na tabacakacaka me tautauvata kei na kena eda lako curuma tiko i Kalabu. Na kena taqa veitaravi tiko mai taumada na veika kece ga eda qarava ena veigauna taucoko sara. Ia na gadrevi tiko ko na Kalou era vakabauta ko na Jiu, koya ka yavavala tiko ena dela ni sega kei na lala, me yavavala tiko na noda bula ena veigauna taucoko sara. Ni tiko na chaos, e dau tiko na Kalou me sotavi keda ka vakataucokotaka, ka vakamaravutaka, ka vakaibalebaletaka na noda ilakolako. Me rawa ni tudei vakavinaka na noda ilakolako, takele na noda ilakolako, me taucoko kina na noda bula ena veisiga taucoko sara. Au vakamasuti keda ena siga vinaka edaidai, vei kemuni na turaga kei na marama. Sa inaki tiko na lesoni oqo me vakananumi vei keda, me vakananumi keda. Meda kila tiko, kevaka o sa mani lako curuma tiko na gauna dredre oqo, na gauna osooso, na gauna ni bolebole, ena dela ni veilecayaki, na dela ni lala kei na sega, nanuma tiko e bula tiko e dua na Kalou. Dua na Kalou e bula tiko. Koya e dau veisotavi ena noda bula ena gauna ni sega kei na lala. Cakacaka yaco me tekivu na iVola Tabu, me dusia vei keda na iVola Tabu, vosa vei keda na iVola Tabu. Ni tekivu na Kalou, e tekivu ena dela ni lala kei na butobuto kei na sega. Ya na Kalou eda qarava ka da mai soqoni saka tu kina ena siga levu edaidai. Mani vakacava na veika e lako curuma na lotu vaKarisito kei ira na kena tisaipeli yaloqaqa. Kua ni guilecava ni Kalou eda qarava, koya e dau tekivu tiko ena dela ni butobuto kei na sega kei na lala. Na kena ikarua ni kau via cavuta saka tiko, kaya na iVola Tabu ni yavavala ena dela ni wai. Ni dau yavavala na Kalou ena dela ni wai. Kemuni kece o ni sa na raica oti dua na taura dua na vatu qai viritaka ena dela ni wai. Cava dau yaco? Sa qai toso na ua lalai, toso taucoko na veiyasana. Me yavavala taucoko vakadua na dela ni wai. Me yacova sara na bati ni wai. E? Bati ni wai sara, ko na bati ni wai me yaco kina na wai. Ena lai yaco sara i kea na ripples, na ripples ni wai. Me yavavala na ua lalai qo. Me yavavala sara, me yaco sara na tutu ni wai. Ia, e dau tekivu ena yavavala. Dau vinakata na Kalou me vakayaco ka ena vuravura butobuto, vuravura chaos, na vuravura lala. Ia me yavavala mada na yalo. Me tekivu mada ena kena yavavala na yalo ni Kalou. Sa yavalata na wasa titobu. Sa vakacokotaka na wasawasa lala. Na vuravura lala me yavavala tiko kina na yalo ni Kalou. Au via tataunaka tiko vei keda na siga edaidai. Kemuni saka na ivavakoso lotu, kakua ni dau guilecava me dau yavavala tiko. Solia tiko na galala. Solia tiko na gauna vua na yalo ni Kalou me yavavala tiko na noda bula ena veigauna taucoko sara. Noda bula vakayalo yadudua, na turaga, na marama, na ivavakoso lotu taucoko sara eda tiko ena vale ni Kalou ena siga edaidai. Vakatara tiko me dau yavavala tiko na yalo ni Kalou. Baleta ena tara na tutu ni veidredre kece ga o curuma ena yasa ni bula kece ga ko tiko kina. Ena dau tatara tiko yani kina na yavavala ni Kalou oqo. Se leqa vakavuvale, se leqa ni tamata yadudua, se leqa ni nomu vanua ni cakacaka, se leqa ni nomu bula vakayalo, se leqa cava ga. Laiva tiko vua na yalo ni Kalou me yavavala tiko na nomu bula. Baleta ena dau tete tiko na yavavala ya me kuretaka tiko na noda bula ena veigauna kece. Me rawa ni maroroi keda ka tarai keda tiko na kaukauwa ni nona yavavala tiko na yalo ni Kalou ena veigauna taucoko sara. Vakatara tiko na yalo ni Kalou me yavavala tiko na nomu bula. Ena dua na wasawasa ka tiko na noda bula, ka tiko kina na chaos. Solia tiko vua na Kalou, vakatara tiko vua na Kalou me yavavala tiko na yalo ni Kalou ya. Baleta me rawa ni tete tiko na yalo ya, yavavala ya, me teteva yani na veiyasa ni bula kece ga. E? Levu na gauna sa dau lai tarai keda na cegu leka, da vakasamataka na oga i sana qo, tiko tale mai sana qo, e dua tale na ka mai sana qo. Da vakasamataka ira rururugu, tiko tale mai liu, e dua tale na ka tiko tale mai liu. Kaya tiko vei keda na iVolatabu ni yavavala na Kalou, na yalo ni Kalou ena dela ni wai. Ka dusia vei keda na yavavala oqo, ni dau yavavala na Kalou ena dela ni wai, e dau tete tiko na yavavala ya me tara na veitutu kece ga ni bula kece ga, me rawa ni yaco kina na nona veibuli vou kei na nona veivakacokotaki ena noda bula ni bula kece ga. Vakamasuti keda ena siga edaidai, vakalevu na ka eda lako curuma tiko, da bolebole tiko kina noda bula. Vakatara tiko na yalo ni Kalou me yavavala tiko na nomu bula. To create that ripples. Me yavavala tiko na yalo ni Kalou ya. Rippling ena noda bula. Me yaco sara na tutu ni noda ogaoga kece ga. Me tatara tiko yani kina na yavavala ni yalo ni Kalou. Me rawa ni vakacokotaki keda ka buli keda vou ena noda ilakolako ena gauna vinaka oqo. Na kena ikatolu. Kena itinitini vei keda na mataka nidai, noda vaqa vakayalo. Me yavalata tiko na vuravura na yalo ni Kalou. Me rawa ni tiko kina na bula. Tiko kina na bula. A saka mai na bula ni sa yavavala na yalo ni Kalou. Ni cavuta tiko na bula, ni balebale ya na bula e taucoko. Keda qo eda qai mai cakacaka tiko ena dela ni bula. Vunikau e bula, na qele e bulabula, na uciwai e bulabula. Noda bula ena veisiga taucoko, noda bula ena veisiga taucoko. Ka kece ga eda cakava. Na economy ni vuravura, na economy ni bula, na ka kece ga e caka tu e vuravura, qai mai cakacaka tiko ena dela ni vuravura bula eda bula tiko kina. Ia e taura tiko na yalo ni Kalou me yavavala, me rawa ni qai rawa kina na bula. Da lako eda na qai guilecava tiko na dina vakaivolatabu oqo. Ni ka kece e tu e vuravura era yaco me ra ka bula. Baleta cava? Baleta ni a dua na gauna a yavavala ena dela ni vuravura oqo na yalo ni Kalou. Ka se yavavala tiko na gauna ya, yavavala tiko na gauna oqo. Au vakamasu vei keda, kua ni guilecava ya. Na yavavala ni Kalou e dau yaco kina na bula. Yaco kina na bula, noda bula vakayago, vakayalo, noda bula vakavuvale, noda bula vakalotu, noda bula vakaivavakoso lotu. Da vakatara tiko na yalo ni Kalou me tu vata kei keda ka vakaukauwataki keda ka vakataudeitaka na noda ilakolako ena veigauna taucoko sara. Na yavavala ni Kalou me yaco kina na bula. Sega ni yaco kina na mate, sega ni yaco kina na veisei, sega ni yaco kina na datuvu ena siga ki muri. Ni yavavala na Yalo ni Kalou ena dau yaco na bula. Dau duatani o ira era vakila na nodra bula ni yavalati ira tiko na Yalo ni Kalou. Duatani tiko na nodra ivakarau ni vosa, duatani tiko na ivakarau ni nodra vakanananu, duatani tiko na ivakarau ni ka era cakava, duatani na ivakarau ni ka era vakabibitaka. Baleta ni yavavala na Yalo ni Kalou ena nodra bula ka vakayaco ka tiko na nodra bula ena veigauna taucoko sara. Au vakamasuti keda ena siga vinaka edaidai ena ikatolu ni noda vakasama lekaleka ena siga levu oqo. Meda dau vakatara tiko na Yalo ni Kalou me yavalata na noda bula, noda ilakolako, noda ka kece ga me rawa ni basika kina na bula. Talanoa ni veibuli e tekivu ena yavavala ni Yalo ni Kalou me yavalata na vuravura ka basika mai kina na bula. Da ceguva kina na cagi bulabula, da gunuva kina na wai bulabula, da kania kina na kakana bulabula, da rawata kina na bula, ka da cakava kina na itavi ka yaco meda yaco meda taucoko ena vuravura ni tiko vakatamata ena siga vinaka edaidai. Tolu na vakasama lekaleka au wasea saka tiko vei keda. Dua, na yavavala ni Kalou ena dela ni lala, butobuto, tawa vakacokotaki. Kei na kena ikarua, na yavavala ni Kalou ena dela ni wai me tara na veitutu kece ga ni bula eda bula kina, me rawa ni yaco kina me vakaibalebale vei keda na bula. Kei na kena ikatolu, na yavavala ni Yalo ni Kalou me rawa kina vei iko, vei au, me daru rawata na bula ena bula oqo kei na bula kece ga sa bera mai. Na yaca ni Kalou levu na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu, me vakalougatataka na Kalou na nona vosa eda rogoca saka tiko ena siga edaidai. Keimami cuva na Kalou ena yalo e vakarokoroko. Kemuni ko ni a yavavala ena dela ni wasa iloilo, wasa titobu, tu kina na butobuto kei na sega kei na lala. Ia sa yavavala kina na Yalomuni me vakayaco ka ena vuravura veivakurabuitaki keimami sa tu kina oqo. Keimami vakavinavinaka ni keimami vakalou vei kemuni. Era dau vakalou na neimami qase ki na veika ka tu ena vuravura oqo, veiyalo vakatani kece ga. Era dau cuva kina, era dau sokalou kina ena dua na gauna. Keimami vakavinavinaka ni ko ni mai ciqomi ena dela ni neimami vanua me keimami cuva vei kemuni na itabatamata vou keimami sa tu edaidai. Keimami vakavinavinaka ni kaya na nomuni vosa, e Yalomuni e dau yavavala ena dela ni vanua lala, butobuto kei na sega. Keimami nanumi Vatuelewa, keimami nanumi Matanikorobotu, keimami nanumi Kalabu vei kemuni. E vaka e tu kina na chaos, na lala kei na tawa vakacokotaki, keimami gadreva na Yalomuni na Kalou ni yalololoma, ni yavalati keimami mada ena gauna oqo. Yavalata na yaloi keimami, yavalata neimami bula, me yavavala tale mada na Yalomuni, keimami rawata na kaukauwa, na mana kei na savu. Keimami vakadinadinataki kemuni tiko ena cakacaka ni ligai keimami, ena vosa ni gusui keimami, ena itovo ni neimami bula, ena veigauna kece ga, me dau rokovi, dau dokai kina na yacamuni. Vinaka vakalevu na nomuni vosa ena mataka edaidai. Maroroi keimami ena nomuni loloma, me cuva ena masu, ena vakarokoroko, ena vakavinavinaka, ena vukumuni Jisu na neimami Turaga, sa yaco saka me neimami iVakabula. Emeni. Sa tini noda lotu. 228 ni sere, sa kerei meda sa tu cake. Da lagata na sere oqo. Qai sureta na qase me tinia vei keda na masu, masu me vakalougatataki. Sa masu. Keimami sa cuva ena vakarokoroko, ena vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ena siga levu edaidai. Mai vakavinavinakataka na Kalou na nomuni vosa. Ni sa vosa vakarawarawa kina vei keimami ena siga levu nikua. Vakavinavinakataka na Kalou nomuni vosa bula, nomuni vosa e gata ka mucu na selewa batirua, nomuni vosa e dau veivakavulici, nomuni vosa e kaukauwa. Vakavinavinaka na Kalou ena ka mai na mataka ni siga levu nikua. Rawa ni keimami vakananumi ka vakauqeti. Keimami dau vakananuma tu na Kalou ena veigauna kece ga. Nomuni vosa e bula ka yavavala ena veigauna kece ga. Keimami dau sota kaya kina ena veidredre eso. Keimami vakavinavinaka na Kalou ni sa vakadeitaki keimami ena siga levu nikua. Keimami vakararavi vei kemuni ena veigauna kece ga. Vinaka vakalevu na nomuni lumuti. Turaga na italatala era mai qarava saka tu na itavi ena siga nikua, era mai sauma ni vei keimami. Qarava saka tu na itavi ena siga nikua, keimami sa cabora na vakavinavinaka vei kemuni. Vu ni nona bula, keimami tataunaka ka masulaka vei kemuni. Ni na vakadeitaki koya na Kalou. Vakaukauwataka tu na Kalou na nona bula vakayalo. Veiqaravi vakayalo vei kemuni. Na itavi ko ni sa lumuti koya kina na Kalou. Na veitavi ko ni kacivi koya kina, keimami cabora na nona bula, nona vuvale. Ni na vakalougatataki koya tu na Kalou. Nona bula na tuirara levu, tiko tale ga maliwai keimami ena siga nikua. Keimami sa cabora na nona bula, nona vuvale. Nona itavi ko ni kacivi koya kina, na vuku ni tabacakacaka levu qo o Kalabu. Keimami cabora ka tataunaka vei kemuni na Kalou. Sa yaco tiko na nomuni veivakarautaki, nomuni veivakalougatataki, sobu tiko na nomuni kaukauwa. Nodra bula ko ni kacivi ira ena vuku ni itavi ko ni kacivi ira kina ena tabacakacaka qo. Vinaka vakalevu nodra bula ni vavakoso era cabe mai ena siga levu edaidai. Keimami vakavinavinakataka na Kalou nodra bula, nodra vuvale, nodra itavi era qarava tu ena veisiga. Ia era luvei keimami na vuli. Keimami sa cabora na vakavinavinaka vei kemuni ena siga levu edaidai. Vakarau me keimami vakasuka tu na nomuni vale. Qai maroroi keimami na Kalou na nomuni kaukauwa. Maroroi na nomuni vosa ki na lomai keimami. Keimami sa lako tu ena nomuni kaukauwa. Vakauasivi na Kalou ni keimami na vakaliuci kemuni tu ena neimami bula, ena ilakolako ni bula oqo. Ni na tiko vata kei keimami ena veigauna kece ga. Ni vosota na neimami bula druka. Keimami vakatusa na Kalou ni tu na neimami malumalumu. Tu na veika keimami vakayacora na Kalou ka sega ni vaka na lomamuni. Keimami kerei kemuni mo ni vosoti keimami ena siga levu edaidai. Keimami sa kerea na nomuni loloma, nomuni vakacegu, na Yalomuni na Yalo Tabu. Me neimami ena siga nikua kei na vo ni neimami bula vakanikua na Kalou sa vo. Turaga nikua, nikua sara ga ni mudu. Emeni. Jisu.